Khualpu interview bawl ding ni ei. Bang interview bawl ding hiam cih leh Zangkung panin Malaysia a paina vanleng tung a tuan dan tua interview Khualpu tawh nei nuam ing. Khualpu tua hi leh Zangkung panin a Malaysia na pai lai-in bang haksatna tuak penpen a, bang gentheihna tuak penpen na hiam cih hong gen thei dia? Hi dan hi. Zangkung panin kei pen Malaysia pai keng in a, vanleng kuan a pai. Tua vanleng kuan ka pai ciangin ka tonpih dingte zong thei melmel lo in a, tua bang a pai mawkmawk in a, ka paisate in a, hih Kawlte zui inla amau paipaina pai lecin hong ci mawk in a, tua leh kei zong tua ka lawm Kawlte i paipaina zui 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 zong kiho ngei vet lo, zong kiho ngiat lo in a paipai. Tua leh vanleng kuan sung lut suk ta. Tua ciangin a laibute hong sit. Tua ciangin kei zong lut in a pai thei. Pai tua ciangin vanleng tungah kah in. Tua dan a pai cih dan hi. Tua ciangin ka an nek ding, ka moh nek ding khawng ka leisa. Tua ciangin puanlum khawng ka leisa hi in a, ka sil ding a ka koih pen. Ka suitcase sungah koih in a, ka suitcase pen kei kiangah pua tawh tung i tuan dan mah mite kei kiangah hong om ding ka sak leh na om peuhmah lo. Lak theih ding a la hi lo, zong zong mu nawn lo, kimu thei lo. Tua ciangin lawmte ka dot leh na van pen a omna a tuam hi hong ci mawk. Tua leh kei zong aw hi maw ci, ka khua la dam mahmah, puanlum la om lo. Tua ciangin ka gil la kial suksuk ta, ka moh nek ding khawng pen ka koih pen ne kha lo cih dan. Tua dan haksatna tuak kha ai ve. Tua ciangin Malaysia gam tung maw, hih Malaysia ka tun tak uh ciangin vanleng tawh tung. Tua leh ka boss te un hong pui pak lo, hong dawn pak lo dan ahi ve. Vanleng kuan ah nitak zan khat bang a kitam mai suak ahi ve. Tua pen ei lam ah lah om ngei lo, i Zogam khawng ah om ngei lo ahih ciangin mite aircon sung hi in a, vanleng kuan ah khua dam lua, vot lua mahmah. Tua leh ka vante uh zong ngah khia nai vet lo, ka vante uh zong ngah nai lo. Tua bang a om khua dam lua, ka ci bang ding keuhkeuh. Tua leh i ka Chinte, mite ka Chin nungak thum in a hong hehpih lua in a, tua leh amau i a puanzau uh maw, ei pau, ei a i Zo ngeina bang a hi leh pen puanlum suak ve, amau a a puanlumte hong silhsak in a, ka thum vua, ka li vua zawng, amau thum, kei tawh a ka vek vua zawng li li, kei pen hong hehpih mahmah e, tua ka Chin nungak pen maw, cih dan hi in a, tua ciangin nek ding khawng moh khawng zong amau hong pia. Tua ka van leh ka puansilh dingte pen tua vanleng kuan pan a ka paikhiat uh ciangin kingah pan hi mawk liang ahi ve. Tua ahih manin a kei bang ka laizai ka nuih la za la ai kisam cih dan hi.